reklamu za dic, ovi pederi iza mene, to slobodno obraćajte pažnju, to su budući takmičari, evo to su spremili za vas. Prvi takmičar ide. Pevam danju, pevam noću, pevam se. Vanja, majke ti grabije. Imaš situacije, dobro, tempo njoj ne moš. Dobro, evo, a mogu ja posta dođem? Ne možeš. Moju si sa zidom. Nema tempo, ne moš. Ajde, idemo dalje, idemo. On je jedini sin, on ima sve što mi treba, i moje srce moga ne. Bravo, ovo je parodija, odlično, bravo.